Madainn mhath, innis dhuinn carson a tha sinn seo an-diugh. Halò, is mise Craig MacLeòid agus tha mi nam bhritheamh ciùil. Madainn mhath, is mise Fionnlagh Montgomery. Agus dè na seòrsa rudan a tha sinn a' coimhead airson air an àrd-ùrlar? Rudan nàdarrach agus rudan inntinneach. Tha mise an seo airson deagh Ghàidhlig a chluinntinn. Cha bhi diofar ma tha iad a' seinn no dìreach a' bruidhinn rinn, chì sinn ciamar a thig an co-fharpais co-dhiù. Halò, an inns thu dhuinn cò thu agus carson a tha thusa an seo? Halò, is mise Seonaidh Cearúllach. Chunnaic mise Mhòd nuair a bha mi beag. 'S e mo mhiann a th' ann am farpais seo a bhuannachadh. Dìreach thòisich mi am pìos seo a-raoir. Tha mi an dòchas gu bheil sibh deiseil. Seo ma-thà, cò th' againn an seo? Halò, halò, halò. Is mise DJ Barvas agus tha seo am posse agam. Seo. Tha sinn gu lèir bhon an aon bhaile agus tha sinn ag iarraidh blas fresh agus funky a thoirt gu ceòl Gàidhlig. Funky agus fresh. Tha mi airson an ceòl againn a thoirt gu àrd-ùrlar an t-saoghail an-latha. Aye! Madainn mhath, cò thu agus carson a tha thusa an seo an-diugh? Madainn mhath, ciamar a tha thu? Is mise Daniel agus tha mi a' cluich a' phìob. Tha mi airson sgaoileadh cultar na h-Alba agus tha mi a' cluich an ionnsramaid as fheàrr leam. Tha mi airson blas meatailte air a' phìob a thoirt do na britheamhan. Tapadh leibh. Och, bha iad uile cho sgriosail. Chan eil mi a' smaoineachadh gu bheil feum againn air duaisean. Feumaidh sinn tighinn sìos gu co-dhùnadh. Aye. Uill, tha seo duilich oir tha sibh cho eadar-dhealaichte. Nis an fhìrinn innse, bha sibh uile cho sgriosail. Chan eil duine agaibh airidh air duais. 'S mar sin, tha rud eile againn dhuibh.